Kini awak ka badendang, ya. Kita akan live streaming, ya. Open request. Silakan ketik di komentar, ya. Halo, selamat datang. Ha, siapakah di sana? Malam kini awak ka basaluang-saluang yo, sanak yo. Ha, langsung pergi dia orangnya, ya kan? Langsung nol ini. Dari satu langsung nol, ya. Nggak apa-apa. Oh, Bek. Dia dak sibuk, Bek. Tolong share ciek ah. Nol lah manonton ah. Ibu lah dak apa, pandai-pandai mambuang. Ha, ni anak ayah ini ya. Mau tidur. Nak lalok. Ha. Ha. Ini bapak biliak dapua, amak biliak dapua. Ini bini pangah ini. Ah, tu anak pangah. Halo, guys. Ha. Selamat datang. Idan masuk, Idan. Ah, selamat datang siapa yang menonton ini. Ah, kita berdendang malam ini ya. Ah, silakan ketikkan dendang-dendang yang ingin. Ah. Ini Tek Mar Iden ya. Tak pakai jilbab, tak pakai jilbab. Kawan dendang. Ah, dendang. Eh, anak lah. Open request, open request. Ah, silakan nak badendang, buek sajo judul lagu di komentar yo. Langsung nol kan. Ni sadang dak mood, nah, Papa Frankie. Langsung leh. Sadang sibuk, Iden. Ayo masuk Facebook ah. Dendang leh. Tolong share-share cek, Den. Tolong share lah. Iya. Nak pangah. Yoi, sayang. Tutup. Biliak dapua. Eh, eh. Janak, janak. Iyo, tu longsor, ciek, yo. Tandai amo. Iyo. Faiz dah. Hah? Faiz. Iyo, bola mampir, ah. Faiz. Faiz, Mak. Muhammad Faiz Hamdani. Salam untuk sia tu dah? Itu kawan den lah, si Bobby Batang. Oh, si Bobby. Ciek lu. Oh, Faiz Bobby Batang, ya. Obek konten. Bantu share ya, Bobby, ya. Ngomong nak. Ni, Nek, tangan, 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 Nek. Tu lah, dua urang nonton. Ko Faiz dah. Oh iyo dah, dah Faiz. Urang ma dah Faiz ko? Oh, Faiz apo ko? Lo ko. Hah? Ah, kan ado bocor ko nah. Lai dipakai hari. Ndak ado dalam kilo lah, kan. Dipakai. Urang, eh. Ambo di rumah. Ayolah. Udah. Yo. STBS dah, Denny. Oh, oke, oke. Aduh, request. Terima kasih, Faiz, telah hadir. Oh, bantu share ya, Faiz, abang-abang, uda-uda sekalian bantu share video live kami supaya peminatnya banyak, dan jangan lupa request ya, Bang, untuk kami. Bantu share, Faiz. Tarimo kasih. Baa caro mamindahan kamera mungko, kamera lakang. Di bawah tu nak kamera sudut kiri. Pandai istirahat, Abang, emang tu. Ah, astagfirullahalazim, ya Allah. Kuntik-kuntik, ya Allah. Weh, tabalik ya. Bagi abang-abang, kakak, adik-adik, uda-uda, wuwu. Miriam ape ya? Kok ado nak request lagu, tolonglah di-request tu, jan lupo share, komen, like, subscribe yo. Karano malam menghibur kini ah. Dak malam kesedihan doh yo. Lah. Share, Kak. Facebook, Kak. Ah, tu sanak ah. Ah, danga-danga inti lagu tu ah. Ah, buliah nak ngarati ak jo iduik. Tu je nah. Tu Pak Angah ya, guys. Lagi ngasuah. Boleh, nak. Ka rumah Pak Angah. Lagi sakik, tapi baru sehat. Bawa caro mamparantian. Mamparantian, eh. Stop. Stop. Kok caliak petek lah. Lanjut. Nah, Bang, kau nak istirahat, baik istirahat. Kau dimatiin tu, mati, nek. Oi. Kalau baranti, main tu. Ah, nak kok ado nak baraja basaluang, pailah kamari baraja lah jo awak. Saluang nan ndak bisa awak ko. Saluang pitunang, saluang panari, saluang padendang, saluang padandut. Aduh, dak sadun. Tapi kok kamari ko nak baraja basaluang, ah, jan lupo baok sarek dak. Banyak sarek nah. Bawang gak tigo karuang, bareh gak duo karuang, ayam gak sakaruang. Itiak gak sakandang, talua itiak gak tigo lapiak. Bali Sitaraja sabungkuih, pesta siko deh. Bantu share yo, Bang. Uda, Uni, Etek, Adiak, dunsanak, Pak Etek, Pak Buo, Inyiak, Angku. Pak Ngah, Pak Ngah lah angoh nah. Pak Ngah nyak ko nyo. Ha, ginilah ibu-ibu macam zaman sekarang ya kan. Jangan heran ya, dan jangan panas ya guys ya, barang-barang yang JL ya, jomblo keren ya. Tu apa? Mampus lah. Request lah, request, komen, request. Ah, pengen lagu nio. Kalau di siko, kalau masalah lagu dikabulkan, tapi kalau masalah permintaan, ah, ka Denik mintak yo. Permintaan anak nio, mintak ka Denik. Tapi kok lagu, ah, mintak siko, ah. Pasti lemo, Kak, Kak. Kama kalau etek-etek awaknyo, apak-apak awak mah biaso rami hadir ko. Kini bokok lah langang se leh. Kama ke se kalau urang-urang yang selalu di siko ko. Biaso penggemar biliak dapua kalau saluang dangdut, saluang dendang ko rami urang ko. Tapi kini bokok dak ado leh yo. Dak ado urang lai doh, antah baa lo ko lah. Tapi lai malam Jumat kini, daripado malam Minggu yo kan. Cak lah malam Jumat lah. Maaf ya guys, tadi ado kesalahan jaringan setek karano lampu mati lo kan. Nanti ledok liak. Tapi ma lah penonton-penonton setia biliak dapua nyo yo. Ko ndak ado hadir, apo ndak ado paket, ah. Kama tim-tim biliak dapua, tim penonton terbaik biliak dapua ma nyo. Ndak ado paket doh. Hello guys, kembali lagi di tim biliak dapua. Ndak bi bapaket doh, bia awak balian paket ah. Mintaklah ka awak. Tapi kok mintak lagu, mintak ka si Nyiak tu ah. Ah, kok mintak apo-apo, mintak ka awak. Mintak apo, mintak ka awak. Ah, iyolah. Ah, kok lah ado kan nak request, nak mintak lagu. Ah, sampeanlah lagu a nio. Saluang a nio. Nyanyi a nio. Alah. Di garis kaka goyang, onia agoyang. Taka goyang. Di garis kaka goyang, onia agoyang. Taka goyang. Ah, ko ado penonton nak ciek-ciek ah. Pintasia kalah namo ke. Ah, batanyo namo wak ciek lo dah. Eh, ado tigo mah ciek baa ko. Tanyo namo wak ciek lo dah, mak, pak, tunggek, angku, inyiak, mamak, adiak. Uning. Oh, Faiz yo liak. Ko Faiz ko agak apo ngah? Penonton terbaik bantuak ngah. Ah, yang duo lai sia ko lah? Mamak awak atau etek awak atau etek awak baa ko lah? Dek, diam, dek. Ah, baduo lai sia ko lah penonton awak ko? Lah ado duo urang kah? Faiz sorang tu, sorang lai sia ko lah? Ah, lah tigo ah. Sia ko lah nonton sorang lai ko? Request lah, komen lah. Ha, lah ampek urang yo. Lah ampek urang panonton, tapi sia-sia ko lah namo yo ko. Ha, lah limo. Lah limo panonton nak yo dunsanak. Ha, semoga anda terhibur. Ha, tolonglah request mau lagu apo, tolong bantu share, komen, like, share, apo nyo kan. Dia nak rami urang manonton awak. Nak bergembira awak malam ko. Request lah dah, request lah ni, request lah diak. Oh, nio. Request lah tek. Ah. Istirahat astek tu yo, guys. Ah, yu lah padiah apo raso iduik eh. Dak kalangkuangan iduik padiah ni, Mak. Kalangkuangan lah dak padiah dak sanak. Ha, cuman itulah. Sabanta lai mari dah. Ah, Abak jo Mak nan istirahat yo. Kalau ado nak batanyo, tanyo. Katiko ado Inspektur Denik. Inspektur. Bos, kembali lagi di tim bilik dapur. Ah, tanyo. Awak jawek, oh mintak awak agiah. Ha, apo nio? Api, yuk. Api banyak. Api dak kau bang ambek, dek. Api bang saikonyo. Api sagalo bang, bang buliah mintak. Nyo buliah mintak sagalo, tapi ado lo caro. Dak, dak, dak sanak. Salain api nak. Dak, Pak, dak, dak ante, dak tek. Indak, dak, indak, indak sado, indak sado. Di kok ado lagu yang sedang sadiah kini ko, request lah. Kok ado yang sedang sanang, request. Nak mintak gandang. Ha, tu ado gandang ah. Lah. Anca kamen. Gandang lai, Mak. Gandang kapalo bang se tokok dah. Tokok se kapalo bang tu, liak nak sanang mandanga gandang tiak. Lah ado kapak di rumah kan? Ma Pak SD-nyo. Iyo ka bakapak kapalo bang diak. Iyo. Adia lah bang catiak se sorang deh. Lah do ladiang ako dah. Bunuah deh malang lah. Bisa abang lu kapan nek? Dia ada ni gantian lu. Ah, iyo ka bakapak kapalo abang. Nah, kuah. Si Faiz. Si Bobi kawan. Ah, iyo tu. Anyiak lah, cek yo. Wak kapak mak ah, cek. Tarimo kasih yo. Hai, guys. Caliak HP Pak Angah tu ah. Ko HP Pak Angah. Tu HP Pak Angah tu nak, eh. Sudah operasi. Ha? Sudah operasi. Tu anak Pak Angah yo. Kok sobok tu di jalan tu anak Pak Angah tu nah. Ah, kok sobok ko di jalan ko rumah Pak Angah nah. Kok sobok tu di jalan Pak Angah nah. Kok sobok ko di jalan denek ya. Tek Mar ah. Jan Tek Mar, Tek Mar ah. Bah, mulai liak. Bah. tanda tangan dulu ya, guys, ya. The next-nya capek. Dah ada nonton. Lai. Lai. Orang ni. Tadi tigo, ampek, limo, anam. Ini. Ini virus jackpot. Virus jackpot. Ya, hadir ya. Oh, hadir. Virus jackpot tu sia mu ni kah? Sia urang ni kah? Virus jackpot. Nyo virus jackpot ko sia kini ko. Penasaran, Denik Jolik dek Mel dek kon, terapu di dunia kan. Lu dah, Denik? Enggak, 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 enggak. Awak si WA. Ku sia urang lo dah. Sia namo dah. Virus apo? Virus apo tadi tu? Virus Temon, eh. Temon. Oh, Temon. Oh, lai kenal, Kak. ID. Emang giveaway, Mon? ID, eh. Y Gaming Official hadir. Bantu share, Temon. Yo kan, yo pacayo kah? Bantu share yo, Temon. TV Nagari ko Temonnyo ko? Nah, Bang. Oke, guys, hari ini kita live di YouTube ya, di YouTube aku, tentang saluang dendang, guys. Kalau ada yang mau request lagu, langsung aja di YouTube ya, channel Bilik Dapur ya. Bilik Dapur ya, guys. Ado lah kamera ka kameramen saya. Nek. Tadi tu, Nek. Koma, Nek? Ado request, Bang. Kakak-kakak, ibu-ibu, bapak. Bang. Request Pak Angah, eh. Bajoget sambia danga saluang, eh. Pak Angah joget sambia danga saluang, eh. TV Nagari. TV Nagari. Iyo. Joget Pak Angah sambia mangasuah anak nah. Joget nak kuat ah, sana ah. Biar agak kalas ya. Bukik Bunian, Bukik Bunian, Bukik Bunian. Guliang-guliang jadi juo, eh. Oh, Bang. Guliang-guliang lah siko, ado nan request ah, joget sambia saluang ah. Sia dah? TV Nagari. Hah? Lah. Transfer 1.000 ka joget Pak Angah lah. Simpang Ampek Suko Mananti, sasimpang jalannyo batiakan, nangkoda dalam babayo, sayang dek kampuangnyo bajauahan. Oi, nangkoda dalam babayo, sayang dek kampuangnyo bajauahan. Hah? Kurang? Tadi lai ampek, limo. Request Pak Angah, eh. Go, tolong cek go. Arah ni cek go. angin. Pecah dia, kan? Pecah dia nanti. Oh, tu. Tak boleh yang kena, ya kan? Selesai lagi kita. Oke, permisa, permisa semuanya. Semoga kalian dalam keadaan sehat. Ya, boleh saja request apa yang mau di-request ya. Sekilas tentang saluang dangdut. Ini yang membawa acara ni selalu terkacau lagi ni. Ini siapa ni? Itu yang di-request-request sama penonton tadi tu, coba bergoyang sambil bersaluang katanya kan. Coba bergoyang sambil bersalto katanya lagi. Ya. Boleh pada malam ini kita menghibur diri kita sejenak dari masalah-masalah hidup ya. Bagaimana kalau goyang ini? Ya, ya. Goyang itu ya, goyang perut ya. Hah? Alah, dendang leh. Dendang lagi. Ni berapa minit ni, mama papa ni? Mau live stream mama dan papa ni? 2 jam kah? 1 jam kah? Sampai 20 minit lah. Oke, bagi penonton-penonton semuanya, boleh saja penonton request sekilas tentang dangdut ya. Eh, dangdut, saluang dendang ya. Wak tidak bajadwal. Misalkan sore tadi wak share sado lu, wak buek apo sado lu, snap sado lu. Jam sekian wak live stream, banyak nonton. Di Facebook wak share sado. Di YouTube wak buek status. Banyak urang nonton. Bawang urang. Yuk, diam, Kak. Assalamualaikum, penonton. Siapa ni, dari mana ni? Boleh saja request ya. Jangan basa-basi. Pokoknya sekilas saluang dangdut, saluang dendang, saluang klasik, saluang segala saluang ya. Silakan diajukan apanya, requestnya di komentar, nanti kita sebutkan. Habis lagu ini kita bawain lagi ya. Lari dia. Ndak ada masalah. Ndak ada aktif kan monek tadi. Iyo. Tu baru diaktifkan tadi. Ndak ada kuliah sebenarnya. Oke, pemirsa-pemirsa semuanya. Sepertinya malam ini kita akan akhiri dengan live stream 1 jam dulu ya. Kita coba sebanyak ni dulu. Kalau ada apa tambah-tambahnya, boleh di komen belakangan ya. Kita kan tadi nggak ada apa tadi nih, nggak ada informasi-informasi tentang live stream siang tadi nih, makanya nggak ada yang nonton nih. Masalahnya di sini kalau nggak ada diinformasikan orang apa nih, oh, nggak ada yang tahu gitu kan. Nah, ini muka Sloter Kacau nih. Ya. Bagi kawan-kawan yang subscribe Sloter Kacau pasti kenal orang ni. Eh, tapi kan lo nggak ada facecam, Bang. Iya, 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 iya juga ya. Oke, mungkin segitu dulu. Ko sabana namo Igo kan. Nah, jadi ya, kalau di siko Da Igo biaso imbau urang ko pangah. Lah. Awak dulu apo proyek tu Sloter Kacau sinan. Tu dah lah tabiaso mode tu tu, bah, siapa kan. Ah, lah. Oke, mode tu dulu gaanyo. Ah, sehat-sehat selalu bagi kawan-kawan, dunsanak-dunsanak, apak-apak, ibu-ibu, sadonyo, pokoknyo lah. Ah, Pak Ngah, ado yang ka disampaian, Pak Ngah? Dak angguk-angguk, ndak, Pak Ngah? Ah. Bisuak untuk live stream bisuak awak jadwalkan lah ya, pemirsa ya. Yang berminat boleh kandak ditampilkan. Request ya, nan tahu-tahu dendang ya, untuk orang tuo-tuo ya, nan mudo-mudo kini banyak ndak ngarti dendang ya. Ndak ado masalah lah. Ha, ndak ado masalah lah. Dah, oke. Terima kasih untuk menonton, ha, menonton talambek-talambek. Udah. Lah. Lah, itu cara mematikannya gimana nih? Nah, X aja itu di sudut atas itu. Oh, X ini ya. Oh iya. Oke, pemirsa, bye.